الرحيم الحمد لله حمدا يوافي النعم ويكافئ المزيد والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Dersa sadece ve sadece et-tenbih, el-işaratu ve tenbihat beyana kıyası diye ilo kıyasa iktiraniye. Em kıyasa iktiraniye bixwînin inşallah. Tabi kıyasa iktiraniye a istisnaiye. Ava iktirani me got hemliye ne fakat ev ya got şartiye tê de hene. Ava istisnaiye eva ku lakin tê de ye welakin tê de ye illa tê de ye a istisnaiye. Fakat farkı di navbeyna wan de di a iktira istisnai da neticenin aynisi ve nakidi wî tira mezkûr e. Di ava heml ewkê de ava iktiraniye de netice cümle olarak mezkûr nine ayrı ayrı mezkûr. Oldu. Ve işaretun hassatun ilel kıyas-ı iktiraniye ya sadece bahsa kıyas-ı iktirani bike inşallah Xuda muvaffak bike. El kıyas-ı iktirani yucedu fihi şey'un müşterekun mukarrar. Kıyas-ı iktirani yucedu fihi mevcud bed kıyas-ı iktiranında şey'un müşterekun tişki ortaklı mukarrarun ev tişti tekrar kirini. Mesela العالم متغير كله متغير متغير كله متغير. بله. يوجد فيه شيء شيء قلتني مكرر يسمى الحد الأوسط. ناوي مكرر حد أورتي تقولني حد أورتي. في ذاتي حد أورتي دراكر. يعني حد الأوسط موضوع ها؟ أبي كنت تكرار كرنا وحد أوسط. حد أوسط تبي حد أورتي جراكر موضوع الصغرى ومحمول كبرى تلقيها بالنتيجة. مثلا العالم متغير وكل متغير وكل متغير. بعض العالم متغير وكل متغير حادث. العالم متغير وكل متغير بعض العالم حادث. وراي. دقيقة يا زلمة. بني. حد أوسط المتكرر. ها. إجا أوجي نتيجة جي. موضوع صغرى محمول كبرى. دقيقة. نتيجة نوصل. دقيقة يا زلمة. نتيجة أوجي موضوع كبرى موضوع صغرى. محمول كبرى. موضوع الصغرى. يعني مبتدأ صغرى وخبر كبرى. مثلا العالم متغير. صغرى. موضوع الصغرى ومحمول الكبرى نوصل. وكل متغير حادث فالعالم حادث. موضوع الصغرى محمول الكبرى أو متغير كل متغير أبي التكرار ماي متغير وكل متغير بعض الشيء العالم حادث. تمام. إجا أبي أنت تبيش أبي حبو حبو فأنا قيدكم. إيه؟ يسمى الحد الأوسط مثل ما كان في مثال نص ثالث. حد أوسط حد أوسط شيء؟ حد أوسط أو تكرار ما هي. إيه تكرار ما إيه حد أوسط راس تمام. تمام. أو تكرار ما جي دافجي نتيجة إدنا يعني موضوع صغرى محمول كبرى. تمام. إذا أنا تفسير دبي مثل ما كان في مثالنا الثالث. مثال ما في أبو. كل جاء وكل باء فكل جاء. تيجي حتى ما أقول يعني شيء ما تاني تسيا بكر كل جاء باء وكل باء بني باء كل باء بابا جاء حد يوصل. جاء جاء في مقدمتنا وآ في مقدمتي. دقيقي كل جاء باء وكل باء باء وكل باء بابا جاء كل جاء. كل جاء راست. تماما. أري. كل جاء مسألة. تمام. يعني حد وتكتافي. Mewdu'ê suxra yanî mubtedeyê suxra û mehmûlê kubra bimîne tamam netîce ev. Tamam. Ve yucedu fîhî li kulli wahidetin min el muteqeddimeteyni şey'un yexussuhuma. Ve yucedu ya ve tucedu ya. Wala ve yucedu fîhî. Ve neticetu seyda lo tuşma çuve a ve yucedu tamam tamam. Ve yucedu fîhî li kulli wahidetin min el muqaddimeteyni şey'un. Ve yucedu fîhî di vê mîsala me de mewcûd dibe li kulli wahidetin min el muqaddimeteyni. Ji kulli wahidekî ji muqaddîma suxra û ji muqaddîma kubrayê mewcûd dibe tê de şey'un tiştekî heye yexussuhuma xasê bi her du muqaddîma ye. Tamam. Mislu ma kane fî mîsalîna wekî ma ku mîsala me de heye ce ku dibê kullu ce fî miqedîmetîn ve e fî miqedîmetîn uxra. Hinê kullu ce ev kul ji xwe adetê sûrê ye eleqedar jê neke. Ce Di miqedîma serî de kulû C B kulû B B B ew ya ew ke hedê wisa te C E. Tamam. Yani em nikarin me bêjin kullu C yani kullu insanin. Ya em bên kullu Te karî bêjî bijî kullu insanin heyewanun ve kullu heyewanin cismin o halde Fe kullu insanin cismi. Ve kullu ve kullu hayvanin hayvanin cismen. Ha, ve kullu fe kullu insanin cismi. Ha, fe kullu insan. Aynı şey. Fe kullu insan cismi. Yani insan ki kune cisim be ye. E şu ve kullu insan cismen çed be. Entemi tamam fi misaline salif ve yucedu fi misal salif li kulli vahidetin minel mukaddimeteyni li kulli vahidetin mukaddime di neticede şey'ün yehussuhuma khası bi her diyaya mislu ma kana fi misalina c fi mukaddimetin kudbe kullu c ve e fe kullu ve kullu b e fe kullu c e û e jî di miqedîmedekî de ye, miqedîma kubrayê de ye. Tamam mı? Belê. Ve ev ya qediye. Belê. Ve tevecüdün neticeti innema yahsulu min ictimai hazeyni tarafeyni. Belê. Hedê ew te dê bavê. Ha. Te her du ê serî û ê dawî. Belê. Yanî B ve kullu B bavêje, bêje kullu fe kullu C e. Erê. Ve teveccüdün neticeti innema yahsul teveccüda netice anca hasıl be min içtimai ehazeyni tarafeyni. Tarafê. Ve tevehhudu ve tevehheyu. Nas hêda yanlış e yanlış. Vücuda netice anca hasıl dibe tıfa hediya bikînî hevdu hasıl dibe. Her du tarafa. Tarafê ê sorayê tarafê pêşîn ê kubrayê tarafê paşîn. Di li ba te nuqte tê tine ava min jî yek yek jê wisa ye min dev ji wê berdaye yeka din di telefonê de min neqil kiriye ew ya nêka ji min re saxlamatir tê ew ya min ana li wî dinêrim. Ya Allah. فلكل واحدة من المقدمين الشخص شيء يخصها مثل ما كان في مثالنا جاء في مقدمة و في مقدمة وتوجد النتيجة. آه. Ne ne ve tucedun neticetu ve teveccüdün neticeti. ولا وتوجد النتيجة يا عمان سيدنا. تخيل وتوجد النتيجة وتوجد النتيجة إنما يحصل تي معنى كرني. والله ناي معنى راست. ها؟ ناي معنى. تبي وتوجد النتيجة إنما يحصل من اجتماع هذين الطرفين. Sonuç ancak bu iki teriminin bir araya. Beni evkavi aval beseydi ha. Beni. C ve diğerlerindeki A gibi iktirani kıyasta iki öncüden her birinin özgü olan bir şey vardır. Her C A'dır dediğimizde sonuç ancak bu iki terimin bir araya gelmesiyle var olur. Tamam, devam ki sonra. Vakate, tamam, kerim. بله إنما يحصل من اجتماع هذين الطرفين حيث قلنا ما قلت فكل جاء. Tamam. كل جاء يعني تركي كل جاء ب وكل باء نتيجة فكل حد أوسط باب جاء. موضوع صغرى كل جاء محمول كبرى كل وشيء أي كل جاء. Tamam. Oldu. Yani. حيث قلنا فكل جاء. Men. وما صار منهما في النتيجة. Men. أو ما يكو قرية ج مقدمة أولى ومقدمة وشتالية. مقدمة وتالية يعني كل جاء باء وكل باء. أتشك ما هذا تبيك كل جاء أي. وما صار منهما في النتيجة أو يا موضوعا ومقدما. De peşinde موضوعا di neticede موضوعا ev ya eger ku hamliye be. Evet. Ev mukaddemen ya mukaddeme eger şartiye be. Evet. Mislu جاء الذي مثال مقدمة أما مثال مقدمة مثال موضوعية. مثل جاء الذي كان في مثالنا فإنه مثلا كنت أقول كل جاء يسمى الأصغر. يسمى الأصغر يا يسمى الأكبر. Aha, يسمى tamam. الأصغر. Tamam يسمى الأصغر راست. وما كان محمولا فيه Hı. أو تشك محمول فيه يعني خبره. Tamam. خبره وما صار منهما في النتيجة موضوعا Hı. أو مقدما وما كان محمولا فيه Hı. ما صار منهما محمولا فيه كل ما محمول فيه أو أجا كنت أو به تبي أنا ما قلت حملية به. Ha. أو تاليا شرطية به. Hı. في مثالنا في مثالنا المثال ماذا Evet. تقول كل جاء. Evet. فإنه يسمى الأكبر. كل تقول كل باء أبيجي تدا أكبر. Aha, evet. أما تدا كاية آية. Hı. خبري يعني. Yani habere. Ku mahmul hebe خبري. ku mahmul hebe خبري أكبري خبري أكبري. Hı. وموضوع مبتدأ أصغري تلقيني هبدو. Mele. ويا شرطية دا في الشرطة مقدمة. Evet. جزاء الشرطة أوي. Hı. جزاء الشرطة تالية تلقيني هبدو. Evet. يعني نتيجة دت كذا. Evet. يعني مثلا دبي إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. Evet. دبي ولا لكن الشمس طالعة. Evet. دبي قبل النتيجة بتشي. فالشمس موجود. إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. Tamam. لكن الشمس طالعة. O zaman فالنهار موجود. فالنهار موجود. Evet. لا أيضا بجي إن كانت الشمس طالعة فالنهار موجود. Tamam. لكن النهار ليس بموجود. أو شيء فالنهار فالشمس ليس الشمس بطالعة. ليس بطالعة. Tamam. يعني تكيجا بقري إذنك ترسوي دك. Evet. Evet. أفيجي أخير. Tamam. والمقدمة التي فيها الأصغر يسمى الصغرى. Hı hı. كل جابة كل إنسان متغير كل العالم متغير مثلا. Evet. والتي فيها الأكبر يقول كل متغير حادث Hı hı. يسمى الكبرى. Hı. Ve te'lîfuhuma terkîbkirina kubra û suxrayê yusemma iqtiranen tê gotin iqtiran. Yanî ewana herduya muqterinê bi hev ne. Te wan gihane ev du bi heva zeliqan ji vana tişkî derdikeve. Yusemma iqtirane. Û heyetü telîfî Heyeta telîfê min keyfiyetî wed'il ewsetî îndel heddeynî etterefeynî yusemma şeklen. Ji wê heyetê re jî tê gotin şekil. Heyeta wê çêkirinê, heyeta wê telîfê. Ew heyeta telîfê jî ku çi ye? Min keyfiyetî wed'il ewsetî, ewsetê datînî ortê. Îndel heddeynî, li cem heddê suxra û kubrayê Heyet telîfa ji keyfiyeta weda ewsetê îndel heddeynî terefeynî navê a vê keyfiyeta weda ewsetê re tê gotinê şeklen. Belê, navê wî şekl e. Navê wî şekl. Belê. Ve ma kane minel îqtiranatî munteccen Belê. Ew qiyasê îqtiraniyê ku muteşekkilê Ji mewdû û mehmûlan e. Suxra û kubrayê ne. Û di wan de heddê ewsat heye. Newar e. A navê wan çi ye? Yusemma qiyas e. Belê. Yani van iqtiranê hanê yani van karşılaştırma hanê van ku mesela eger ewa be wê ewa bibe heddê suxra yani û heddê kubra wisa dibe ne wisa? Yani vana tira dînê hevdu jê derkeve qiyas ev ya tê gotinê qiyas. Belê. Bes e zoran dixwazî? He? Ne bes e. Tu zanî dixwazî em bes kin. İkincisi edbêm em şerhê nexwînin lo. Şu hindik ma bira xweş bibe lo. Min got. Ha. Îro bes e ez digirim em xeber din.